Sama Tante Mari. Mitema, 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 mitema. Pala-pala, pala-pala. Ayo, stop, ayo, stop. Jago. Pala-pala. Tolaji, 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 tembak. Sawa banua. Ira ama ira ina, da tawawa dödöda sa'ae, ba mofanö satua andre, da tabe'e saohagölöda, me imane Yesu, Ia ohahau dödömi, tola tabe'e si tou. Ama Novi. Jalan. HP nobar, nobar, HP bar, nobar, air itu. Ya, ya. Laris tuh bukan. Talau manunö tou-tou si no manandra yaŵa. Me no omasi Lowalangi si lö mambö fa'abölö, ihalö khönia satuada andre si no omasi ita. Andrö tato'ö sa'ae ia ba wa'ebua dödö Lowalangi, tanö ba danö, awu ba nawu, gawu-gawu ba gawu-gawu. No aro dödöda ba wanötöna femaoso. wa'auri si lö aetu. Börö Yesu Keriso, si auri si lö bakabölö dama ba zorugo. Da'ö dania, si lö teta'a Yesu ba zorugo. Ena'ö ma'ila ba dunia andrö sorakhö. Ba ni'ilania ibe'e banua bania fefu. Hadia ia? Ya'ugö sabuama Asori Gea. Matanö ndra'ugö ba da'e ba döi Lowalangi Ama. Ba döi Yesu Keriso si no molaŵa fa'amate. Ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö saohagölö dödö. Ia mu'ebua'ö dödönia khöu So'aya ita Yesu Keriso. Ba ia mube'e bualania khöu ba wa'omuso dödö me no iŵa'ö Yesu, ya'odo wemaoso wa'auri. Somati khögu ba auri heŵa'ae mate. Ba dozi sauri samati khögu. Ba dozi si lö aetu. Amin. Da'e ginötö ba khöda satuama talifusö. Na so dödöna ma nifo'otaru si fao taroma li Lowalangi, ba tebe'e ginötö. Ya'ugö talifusöma Asori Gea. Imane khöu taroma li Lowalangi. Turia röfa andrö, ba faya sa ba niha si tetina, ba ba khöda ni'orifi.